Lero pa Nyasa Voice Box amangulama akuti ndizomvetsa chisoni kuti pamene dziko la Malawi tikukonzekera kupita ku chisankho anthu ena ake ndithu akumataya nthawi kumatha mawu kumanyoza boma m'malo momwe abwera poyera kumakambirana mfundo zotukula dziko lino la Malawi. Akuti Amalawi chipani cha Democratic Progressive Party musanamizidwe kuti adzatsitsa shuga, adzatsitsa chimanga, adzatsitsa fertilizer. Zimenezizi sizingatheke ngati mdziko munomo tilibe infrastructure yolimba, infrastructure yapamwamba. Kuti dziko la Malawi ikufunika misewu ya makono, tikufunika misika ya makono, mafactory amakono komanso zipatala za makono. Ndi ena ake achina JP, achina Boni Kalindo, achina Namiwa, achina Ntanyiwa asamabwere pa eya kumakunamizani kuti ayi boma lalephera kumangotukwana boma kumakunamizani kuti DPP idzayesera kupanga zinthu zimenezizi. A DPP sangathe kupanga zimenezi. Amene angathe kupanga zimenezi ndi boma la Malawi Congress Party AMCP. Ndeti matakamaliza mwachizoloweza Malawi musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Mwaswera bwanji Malawi, mwaswera bwanji. Ndine Mangulama kuchokera kuno kumuzi wa Ntulisha Senior Chief Mwambo Kuzomba. Uthenga wanga masanano lero pa 14 July 2025 ndikufuna ndichite dwell kwambiri kapena ndikhazikike pa nkhani ya mavotedwe abwino. Ndakhala ndikuyankhula m'mavn anga ambiri amene cholinga chake kwenikweni ndikuwaphunzitsa Amalawi komanso kukuunikirani Amalawi, makamaka inu Amalawi amene muli kumudzi, Amalawi amene mukusoweka thandizo la misewu, thandizo la zipatala, thandizo la mayendedwe abwino kuchokera kumene mumakhala kukafika kumene mukupita. Ndakhala ndikuyankhula nthawi yayitali kunena kuti Amalawi tiye tisachite dwell kwambiri pa nkhani yonamizidwa kuti boma likhoza kutithandizira kwambiri, kutigulira chimanga chochipa, kumatipasa kumadya, kaya shuga kukhala 300 kumadya. Zinthu zimenezo ndizofunikira ndithu ku moyo wa munthu. Komanso tikanena kuti umphawi si sima yokha, umphawi si kusowa nyumba ya malata, umphawi si shuga wochipa yekha. Koma pali zinthu zina zimene zimapanga contribute umphawi. Kuti umphawi utipange, utimenye kumadera athu kumene timakhala kutali ndi kutaona, pali zinthu zina zimene zimapangisa kuti umphawiwo upite patsogolo. Mwachitsanzo, ndifuna ndipereke chitsanzo chabwino kwa inu amene mumachokera Kuzomba. Ndifuna ndipange dwell kwambiri kwa anthu a Kuzomba ndi madera ena ozungulira, Machinga, Chirazo. Komanso uthenga upite kwa Amalawi onse konse kumene muli. Ndimafuna ndipereke chitsanzo chabwino chonena kuti ndikuyankhaso funso limene m'magrupu ena anthu amanena kuti kodi iweyo Mangulama ukamanena kuti tiavotere achakwera mene economy ililimu, sukuona kunena kuti ukutaya direction, ungatiuze zimene achakwera angapange kapena apanga. So ndimafuna ndikuuzeni chinthu ichi. Inu anthu akwa Jali, ndifuna ndiyambire kwathu kwa Jali, a group a Jali kumene muliko, ambuyanga che Jali. Mumachiona kuti ndi chinthu cha nzeru munthu wapasika wapa Jali amene akupita kulimbi kukapikula nsapato ndi zitenje kuti azagulise pansika wapa Jali. Mumachiona kuti ndi chinthu cha nzeru kunena kuti munthu amene iyi akwere basi pa Jali, aoloke pa Thondwe paja, akafike pa Pirimiti, akafike pa Matawale, akafike town. Ndi akakwere basi ina yochokera ku Lilongwe kapena akakwere minibus town imene ya namba 2 apite kulimbi akapikule katundu. Ndi akachoka kulimbi ayende azafikeso town, akafikeso akakwere basi ina town akafike kwa Jali.
timutenge kuti munthu yamachokera ku Matiya aduse pajali akafike ku Matiya. Ndifuna ndipaseni clear picture ya umphawi imene imapangisa kuti economy mu dziko isachite bwino. Munthu amene ngati anakapikula nsapato kulimbi pa mtengo wa 15,000 ndi ulendo umene wazunguliramo kukafika kwa jali, nsapato imene yakhoza kuigulisa 27,000 to 30,000. Ine zimene zozo ndazichitapo ndikukhala ku pirimiti kuja ndikuphunzitsa, ndimakapikula nsapato kulimbi tengo 400 kwacha, ndikubwera kuzayigulisa kwa jali kwa aziphunzitsi anzanga 1.2. Why? The distance. Ndi chifukwa chake ndimamenyana ndi zipani zonse zimene zinayika chimanga pa nsalu, zipani zonse zimene zilibe manifesto abwino, zipani zimene zikuanamiza Amalawi kuti zingasinthe dziko. Uthenga upite kwa inunso amene muli kaya ku Zuzu, kaya muli ku Chitipa, ku Misuku Hills, kaya muli kuti mumvesere uthenga ukunena kuti boma lina lililonse limene mukulilimbikisa kunena kuti inuyo muzikhala ndi nsima, muzikhala ndi sugar ochipa, muzikhala ndi kaya zimene mukunena kuti zili mashopu mukudula zinthu, boma limene lingasamalire kwambiri zinthu zimenezo first lisanaone kuti mayendedwe anu ndi otani, muzalitukwananso. Ndendabwereranso kwa jali. Ndiye kwa jali kujato ndimafuna ndikufunseni kuti mumaona kuti pali nzeru amene anayambisa system imene kuti munthu azichokera pa jali azikafika mtown muzomba ndikukwera inaso muzomba kumapita kulimbi. So ndimafuna ndipaseni clear picture onena kuti maiko anzathu amene akuchita bwino pa dziko pano ali ndi misewu yabwino imene imakhala ya shortcut, zinthuso zimachipa. Shortcut ya kulimbi kuchokera kwa jali si mtown muzomba kuzera ku Matawale, imene yoyo tikhoza kuyenera kuti ndi misala. Munthu wakwa jali ngati dziko limene lili dziko lotukuka akuyenera kuti akwere basi pa jali kapena mini basi, aende munsewu wolimidwa bwino, freeway from Jali Mayaka uyo kundunde pachipata pa amene paboma pa Chilazulo 10 off ali kulimbi. 1 hour wafika kale kulimbi, wapikula katundu akubwerera kwa jali. Katundu uja akhala wotsika chifukwa walipira transport yotsika. So Amalawi azanga amene mukungokakamira kuti ya economy sikuyenda bwino, ndikudabwa kuti ngakhale ophunzira amene anapita khala ndikukapanga economist iyo amene ali mbali ya boma ndi amene ali kumbali yosusa, mbali yosusa akukakamira kunena kuti ziko muno chitukuko sichikuyenda bwino, makamaka economy sili bwino, sugar akudula. Yes, sugar akudula, mayendedwe anu ndi auchitsiru, mayendedwe anu ndi okhota-khota, mayendedwe anu ndi opanda ndondomeko. Chifukwa kuti misewu yathu ndiyonongeka, misewu yathu sili bwino, ilibenso ma shortcut, tilibe ma freeway. Mwachisanzo munthu amene akupita ku Machinga, amene akuchokera pa Mpyupyu, ndikukamba ndino anthu akuzomba makamaka ku Eastern Region. Munthu amene akuchokera pa Mpyupyu chokwerera basi ndikafika mtown mulimbi, ndikuyenda akoma akupita ku Mangochi, ndikuyenda ndikukafika panamwera 10 off uyo paka na kuliwonde, ndikumapita paka na kukafika ku Mangochi. That is a long distance. Ngakhale kupita kukapikula nsomba kumeneko zikafika kwa jali zikhala zodula. Koma munthu amene wachokera pa Mpyupyu shortcut, ngati boma likanakhala kuti likupanga zitukuko zimenezo kuti Amalawi akuvomereza kuti zitukuko zizichitika, ndiye kuti nsewu kuyenera kuyambira pa Mpyupyu uyende mphepete mwa nyanja ya Malawi ya Chirwa kukafika kwa Mposa, kukafika pa Naminga Estate, ngati sindikulakwisa uyo ali kuntaja komwe kujaso akalumikiza paka nakafika ku Mangochi. Very easy. Ndikuti akatulukira Mangochi wake mbali ya kwa Mbaluku. Maiko azathu akupanga misewu imeneyo. That is development.
koma m'Malawi wina aliyense akulirira shuga, akulirira kuti ati azikhala ndi chimanga, akulirira kuti azikhala ndi zinthu zimene zoti munthu utakhala kuti ukuziyesesa kuti ukuzipanga ukhoza kuzipanga, koma boma mbali imeneyoyo ikanayenera kuthesa mavuto ngati amenewo. Mwachisanzo munthu amene akuchokera ku Blantyre akuzera ku Zomba pakana akupita ku Mangochi, kapena akupita ku Mangochi akuyenera kuti akwere basi ku Blantyre, Lilangwe, Zalewa turn off, uyo pa Chingeni asesereke azafike pa Mangochi turn off azipita. Is that normal? Crazy. Ziko lotero silingatukuke. Munthu anayenera kuchokera ku Blantyre pa Lilangwe aenda from Lilangwe aenda mphepete mokha mwa mtsinje wa Shire, mbali ina aende kuti ndisite akukatulukira pa Mangochi turn off, then ali ku Mangochi. This is what we want. So mukamandifunsa kunena kuti bwanji mukukamba zimenezo, ndikunena zimenezo chifukwa chani kuti MCP ikhoza kukwanisaso zimenezo, titabwereraso mboma, titayipasa mpata MCP ndi usogoleri wa masomphenya ngati achakwera. Zimenezozo zikhoza kutheka mosapereka pressure. Ndi aja amene amanena kuti amamenyera maufulu anthu akungokuna mizani, akunena kuti zinthu akungokamba za economy, nawa DPP akamapanga misonkhano mukavotere pamene popo mukakafika mukakangoona chimanga, simuzakhala ndi chitukuko, simuzakhala anthu ozindikira, chifukwa kuti mulibe zitukuko za misewu, mulibe zitukuko za zipatala. So uja amene amafunsa kunena kuti Mangulama ungatiuze chimene chitazapange chakwera. So ndifuna ndikuyambireni Congress. Congress inali ndi maprogramu ambiri amene inkalamulira dziko la Malawi. Tinali ndi ma deep tank all over. Kamuzu amakhala kusanjika. Chimene chinapangisa kuti pakana tikakhale ndi deep tank ndikuwakufunsa anthu akuzomba kwa khanda. Mukamapita ko vota muzikayang'ana kuti kodi chinapangisa kuti kamuzu amakhala kusanjika, anaziwa bwanji kuti kwa khanda kukhoza kumakhala ng'ombe tikayike kuma deep tank. Anthu akuzomba kwa senior chief Mwambo makamaka dera la kunaimiwawa primary school pa 9 miles kwa kumisuku, kamuzu anaziwa bwanji kuti ndikayike deep tank kwa kumisuku kunaimiwawa. Kamuzu anaziwa bwanji kuti akayike tank yosamba ng'ombe kwa Mposa. Aya onse amene mukuchokera madera ena ali onse osiyana muzifunse kuti nthawi imeneyo zinatheka bwanji kuti kamuzu aziganizira kuti tizikhala ma deep tank paka na kunoko kwa Mposa. Ndimamva chisoni ndikamaona kumachinga anthu akumachinga akunena kuti akugona ndi njala akudya chitezi, koma kuli MP Saka ali komweko. Why should you not organize zinthu zoyenera kuti anthu akumachinga asamagone ndi njala, anthu amene akukhala mphepete mwa nyanja ya Chirwa? Mukhoza kulima chimanga cha nthirira. So masomphenya amenewo MCP inali nayo, koma nthawi imeneyo munanama anthu ena anabwera nkunama kuti democracy ndi yabwino. Democracy imapereka ufulu kwa anthu kuti azikwanisa kuyankhula, koma nthumba mwawo mulibe ndalama, chitukuko palibe. Ndi ku Africa kuno mene democracy imayendera. Ndi ku America kokha democracy inayenda, zitukuko zinachitika. So ndifuna ndikumemezeni anthu onse aku Eastern region. Ndikukamba to za anthu aku Eastern region. Maganizo achikale aja amene anthu amanena kunena kuti vote ili muntima achoseni. Vote sili muntima. Vote yanu chaka chino ndi Dr. Lazarus Chakwera ndi chipani cha MCP. Chimene chinakwanisa kuyika ma deep tank nthawi imeneyo kwa Mposa, kwa khanda kuzomba, kumpyupyu, ma irrigation kwa Lamusi, komanso madera osiyana muno Malawi amene ineyo sindikuwadziwa. Ndakupasani zisanzo zimenezi kunena kuti ngati mukuvutika ndi economy kudera lina lililonse kumene mukukhala kudera limene lichifanira kuti atsogoleri anu amene anabwera pa nthawi imene amanena kuti abwerese democracy m'Malawi anasiya ziganizo za Malawi Congress Party zimene zinali zothandiza munthu. Anabweresa mbiri yoyipa
kunama ndi kuwanamiza anthu kunena kuti ziko lino silimayenda bwino, Kamuzu anali munthu oyipa, Kamuzu anapanga mwakuti, koma Kamuzu uja atachoka iwowo amakagona nyumba za Kamuzu zomwezo. Sanakuwuzeni kuti tikugonatu kuno ku State House, nyumba yokongola kwambiri, mabedi ake abwino aja, ndipo timagona kuno anamanga ndi Kamuzu. Sanakuwuzeni kuti ngakhale maphunziro awo ku university anaponda ma university amene anamanga Kamuzu. So ndikufuna ndikuwuzeni amalawi amene muli kumudzi kunena kuti ife amene tikukhala m'mayiko ena timaona zinthu zimakhala simple, chifukwa chonena kuti mayendedwe athu amakhala ochipa, zipatala zili pafupi, zinthu zimenezozo ndi zimene zimapangisa zikakhalamo mu dziko ndimene dziko limakhala kuti likuyenda bwino. So voti yanu musakavotere chimanga. Ngati mukunamizidwa kuti mukavotera chimanga kuti chimanga fertilizer zatsika, akukunamizani chifukwa chonena kuti fertilizer amapangidwa ku Ukraine, fertilizer amapangidwa ku Ukraine, fertilizer amapangidwa ku Russia, very far. Akamakapikula fertilizer ku Russia, samanena kuti amayena ake amavala chirundu kwa jali ndi osauka, ndi fertilizer thumba likhale lotsika chifukwa kuti ati Arthur Peter Mutharika ndi president. Never, musazanamizidwe. Fertilizer ngati apikula ku Russia 15,000 kilometers, mukuganiza kuti akamafika pa port ya ku Tanzania kuti azakupezeni azakhala 500? Bodza. Mwini wa shipiyo samaganizaso zonena kuti nthawi imeneyo kaya malemu Chilima ananena kuti fertilizer mwandanyamula pa phewayi azizagudwa 2,400 4,900. Imene ija imakhala nkhamba kamwa. Koma mukakhala ndi nthawi yodikirira boma likakhala kuti boma likugwira bwino ntchito yake, likachepesa misewu nkukhala yabwino, madera akwanuko tikutenga kuti mwina kwa kuchanda kuli mafactory, tikukamba za kuzomba atu kwambire. Mwina ngati kuchanda kuli mafactory, ana amene akuphunzira skulu kuchandako, anthu mwina mukulima minda ya sabola, mukupanga sabola, mupika muzitini sabola kumene kuja factory ya sabola. Kumwanza kuli mafactory akupanga zakumwa kudera lomwelo akumwanza, kuzomba kaya ndi kuchingale akupanga majuisi amango, mafactory ali komweko. Zinthu zimenezozo ndi zimene zingakuitaniseni, zingakubweresereni ndalama m'matumba chifukwa mwayandikana nazo. Ndipo zinthuzo zikhoza kuchitidwa kuchingale ngati kuli nsewu kuti akatulukira ku Lilongwe, siku limodzi galimoto ya delivery itha kupita kuchingale kukatenga ndikukagulisa ku Lilongwe. So wina aliyense ndikukupemphani anthu akuzomba Mtonya, ngati mukuvotera chimanga umphawi sukutherani. Ngati mukuvotera kukunamizani kuti Peter Mutharika azasisa mafuta ophikira, umphawi sukutherani. Yandikanani ndi nsewu watala udzakupezeni dera la kwanulo, ndipo nsewu watala ukakhala kumeneko, amwenye ndi makaladi kapena anthu amene angabwere kuzapanga mafactory m'Malawi sazayang'ana kuti tikayika mafactory ku Lilongwe kokha. Ilili ndi pempho langa limene likunena kuti pa lero pamene tikukamba kunena kuti tikuyichita recommend Malawi Congress Party kuti ndiyo khayo imene ingachite zinthu zimenezi. Ndimati ndiwauze Dr. Chakwera pano wa president athu kunena kuti kuzomba ifeyo anthu akuzomba sitikutukwanani, sitikunyozani. Koma mukafika kuzomba mutiganizire, muganizire kunena kuti anthu akwa Jali akufuna nsewu umene uchokere pa Jali kukafika kulimbi, kuzera kwa Mayaka, kukafika pa Ndunde, kukafika paboma pa Chilazulo, kukafika kulimbi. Akakapikula katundu wawo kumene kuja kwenda mu freeway yothamanga galimoto ikumenya 120 130. Katundu akakafika kwa Jali akhala ochipa, economy ikuyenda bwino. Tikufuna nsewu kuchokera pa Mpyupyu uyende mphepete mwa nyanja ya Chilwa ukatulukire kwa Mposa. Anthu kumene kwa kuvutika akufuna nsewu. Ife sitikutukwanani, tikupasani mavoti, ndipo tinena kuti ife tikufuna Malawi Congress Party chifukwa kuti tikufuna chitukuko. Vision yathu ife pokamba tikukamba kunena kuti chitukuko chitha kubwera ndi Malawi Congress Party chifukwa tinachiona chitukukocho chikuchitika. Anthu aku Mpyupyu kukachulu akufuna nsewu from Kachulu kufika pa Airway.
zimenezo mutiganizire. Mukamupeza munthu akukumenyererani ufulu kunena kuti munthu yakumenyerera ufulu wa Malawi, osati kutukwana boma kungokhala pasi basi mamawa basi kupanga ma VN kumatukwana khaya uli ku America khaya umabisala mphanga yakuti achina Comrade Ntanyiwa kumango kamba zotukwana zokhazoka achina body kalibu amene usokumenyerani ufulu akukunamizani akukuphunzisani kuti muzingotukwana boma koma chitukuko musachione. Ndikubwerezanso kuvala salu imene ili ndi chimanga folo si ufulu, chifukwa mukapasana zimimba nyumbamo chipatala simunayandikane nacho. So Peter Mutharika sangakwanise zimenezo, musanamizidwe. Kugula sugar 2000 ndikumamwa ati si ufulu, chifukwa maiko ambiri amene amagula sugar mochipa aliso ndi misewu yayi yabwino, ali ndi zipatala zabwino. So Amalawi ndifuna ndikuphunziseni kunena kuti siyani kunamizidwa kukhala ndi nsalu yachimanga. Amalawi ambiri adzolowera lero panopo kamayankhulitsana kuti economy sikuyenda bwino. Iwe munthu unasamuka bambo ako anali kwa Buleya, anasamuka kwa Buleya ndikusamukira ku Balaka. Bambo ako anali kwa Mayaka anasamukira ku Balaka kuti imwina ananga ndizizuku zawo zizakhale ndi malo kumeneko. Mbalaka tu muchire itamene kunali kuchire kunali nyama makolo wa maganiza bwino ndikukusamusani ku Balaka kuzomba kukakusiyani ku Balaka. Ku Balaka munathawako nonse mwamanga nyumba mphepete mwa Nsinje, mphepete mwa phiri la Sochi kwa Manje kumene koko china chilichonse mukugula sugar sopo rendi mukulipira china chilichonse mukupanga chogula koma malo mwa Asia ku Balaka mutukwane boma kapena muzitukwane nokha. Ine ndikuona ngati muzitukwane nokha chifukwa mulibe polima mwapasiya mwapita kukapanga lendi ku Balaka. Mwa chifukwa chani mwasatira mwasatira mwakamanga nyumba mphepete mwa phiri la Sochi mukufuna town. Kodi ndizosatheka kunena kuti boma litha kumanga site kuyambira pa Mangochi turnoff kukatulukira pa Zalewa pa bridge mphepete mwa Nsinje wachire? Ndizotheka. Democracy yakupasani zimenezo sinakupaseni. Mmene muja mukhoza kukhala Nsinje mphepete mwa Nsinje wachire muja mukhoza kukhala freeway komanso town yozibika bwino ija anthu kumabwera kumaona nyama zili mene muja ni ndalama ndi boma ndikumapeza ngati tourist area. Zimenezo zonse mukukamba mukungozuka mama wana miwa kumangotukwana boma iye boma lilalephera amene ili mwana wa John Tembo mwakuti. This is useless. Malawi sitinga mutengere kutali. So inendu VN muzigawana muziuzana kuti Mangulama akulifunira dziko lino zabwino. Ndati ndikupaseni warning amene mumanena kuti Mangulama akulimbana ndi Peter Mutharika. Chani bwanji kulimbana ndi Peter Mutharika mai Chisulo malemu mai Chisulo anamunyoza Peter Mutharika anamwalira. Ine sindimwalira koma ndikuuza ni chilonga mwandi ineyo ndikuuza ni utenga umene wonena kuti museguke makutu mudziwe chimene mukuvotera. Don't be lied kunena kuti fertilizer zasika. Fertilizer amapangidwa ku Ukraine, ku China, ku Russia, ndipo anthu amene amachita shipping fertilizer chihana amene amakuuza nangona kuti azinthu muno mosero amagulisa to fertilizer. Atakuuza po chihana akugulisa fertilizer ku Zambia, akugulisa za fertilizer ku Zimbabwe mafamu, amakamutenga fertilizer ku Russia. Mumufuse kuti amalipira ndalama zingati. We should not make propaganda kugwesa boma ndicho linga chonena kuti tikunama zinthu zonena kuti sizingakhalepo. Zinthu zonsezi tikhoza kuyandikana nazo mphepete mwalekchirwa muli malo ambiri kuyambira kukachulu paka ukafika kwa Mposa. Boma lila khazikika ndikumanga kumene kujako mafactory ndikuika mizimbe ndikumanga sugar dera limene lija zikhoza kutheka. Madera ena ambiri amene tikhoza kunena kuti ngati kuchikwawa anthu sitinga madalire kulima chimanga. Kuchikwawa kujako ndi dera looneka ngati mene kumaonekera ku Botswana. Kukhala anthu a agriculture azipita kumene kuja akapange malo amene aja anthu azikazala mwina mapira aja kukhale mafactory opanga zimera ndi zina zote achina Movite. Zinthu zimene zijazo ni mafactory amene aja anthu azikagwira ntchito. Tizukiranji mama wangu mango tukwana boma. Pali wina wake akuti JB kaya makha ku America uko. Basikungozuka je basi iwe chimwendo chakuti chako. Ine ndimaona ngati kukhala ku America ndi udolo nena kuti munthu utha kutukula ziko lako nkumali uza chochita. Ine zimene ndikukuuzani ine sindikhala ku Malawi. Komanso ena mmanya kuti amene anayambira pati ine mukafusa anthu akuzomba likanga. Ndinakhalapo ward councillor within 6 months.
ndinapanga zitukuko zonena kuti ngakhale lero ndipite kwathu ndikayimira UMP nditha kuwina. Koma nimafunira zabwino mayi Abigail Bongwe amene ali kumeneko anthu avotere. Ndikumvanso kuti ng'ono wanga Anthony Mangulama ali kumeneko kuyimira ukhansala. Good ideas, we need good ideas in this country. Tikabwera pa nkhani ya forex, ndakhala ndikuyankhula kuti kupeza kwa forex ndikosavuta. Chimene chikungofunika boma lipange consultation ndi anthu ngati amene akuziziwa za zobweresa forex ku Malawi. Ku Malawi kuti zambiri zimene zingathandize kuti dziko la Malawi litukuke. Ku Malawi sitingakhalira kulima chimanga. Every year tikunamiza nazolima chimanga. Iya chimanga. Kuli mbewu zina ngati sabola sizifuna fertilizer. Ngati mene ndikukambira kunena kuti kuchikwawa dera la Chikwawa yakumawakhala ndikotentha kungwambira Mwanza ija aboma likuyenera kubwerapo ndikuthandizira kuti zipaso zimene zili ndigwizana ndi azombe Napoleon Zombe Dr. Zombe anena kuti kodi ndi malalanje omwe atizichita kugula kunja ngati tazala malalanje ambiri mafactory alipo tikumanga mafactory. This is what we want. Guys, Amalawi umbuli watikulira kwambiri tikuganiza moperewera timaganiza kunena kuti president akakhala pa mpando iyeyo ndi amene azitipasa sima, azitigulira sugar, azitigulira. Ndikuziwa kuti nkhani za economy zikufunikanso anthu amene anapita ku school pa nkhani za economy. Komanso ife Amalawi umbuli watipweteka. Umbuli ndi umene kutipangisa kuti achipani cha DPP azitinamiza kuti sima iza chipa. Sima singaza chipe amwene. Ifeyo takhalapo mnthawi ya Kamuzu. Amene Kamuzu anali chikumbe number 1. Madala malemba mbwanga anali 300 hectares. Kuma zinthu zikavuta timagona ninja. We need to accept that. So nyengoso ikusintha. So zinthu zonsezi sizikufunika kuti namiwa Boni Kalindo kandi ati Pastor Kacheje anthu onena kuti sanapange za economy sanaliuze even ziko likungolilongosolera kuti komano ine maona ngati kuti ziko likuti liziyenda bwino tikalapanga si migodi yokha pali zambiri pali migodi yambiri imene tikhoza kupanga yongooneka ni maso mmene ndigwizane ndi Mai Joyce Banda kwa lero lokha ndinene kuti Mai Joyce Banda anene kuti sabola weni sabolayi ndi ndalama. Kumadera kwathu tilakha kuti mafamu maminda yathu ija timangolima chimanga ina tanthaka ija azungu anati pusisa nkhani ya fertilizer minda imene titasintha kuyamba kulima sabola kumagulisa mafactory ya pa Malawi tidzalemera tidzakhala ndi chuma. Tivutikiranji ndikutukwana president daily ziko laling'ono ngati limeneli. Ngati muli ndi nzeru ku opposition bwanji simukubwera ndi ma solution onena kuti bwana a president ngati timumakonda atu a Malawi. Why don't you go to State House nena kuti akulu apa pamene tikuonera maona ngati kuti dera lakuti lija bwina tingopanga ulimi wachakuti chinanso chimene chatipwetekesa Amalawi ndi land ownership. Land ownership mmazowa ndi yawo chisiru tinanamizidwa kuti malo ndi a munthu. Maiko ambiri amene alemera malo samakhala anthu, malo amakhala aboma. Boma ndi mili mapanga loketi anthu mukhale uko. Boma likati lipange chitukuko ngati khali chimene ndikunena ine kuti misewu choka jali kupita kulimbi boma likhoza kulephera chifukwa ma compensation yokho chokera kwa jali kukafika kulimbi. It's not easy. So zinthu zonsezo tikuyenera kuziona ngati anthu amene tinapita ku school kumaziunikira kuti anthu amene sanapita ku school azizimvesa ndikudandaula kwambiri pa date ya lero kamapita ma group ena mbuli zina zake zoti sizikuziwa china chilichonse zimangoyankhula mobwebweta basi basi atupere ni amene angakwanise ziko atupere sangalikwanise ziko lija ngakhale inuyo atakhala kuti atupere ali pa the president ziko limeja sangalikwanise 1 IQ ndi yotsika 2 tilibe mechanism yoti tizipasana maplani ona kuti ziko lilitukuke. Ndakhala ndikukamba kuona kuti ngakhale boma linayenera kusintha maganizidwe ake panopa linayenera kupereka chiganizo chonena kuti ngakhale misewu maiko ena maiko olemera kwambiri pali misewu ina ma freeway si ya boma linangopereka linayika lamulo limene anthu olemera amachoka maiko awo ndikulima sewuwo ndikuyikamo matogeti iwo amatolera kenaka boma limapeza commission. Zinthu zonsezo ndizotukula ziko muzukiranji mama wa basi azoba kumangotukwa na boma a JB kumene muliko talipaseni advice boma musangotukwana akalindo mungotukwana anthu anu akunyera muti mwaperekako ulangizi kuboma kunena kuti boma likanapanga mwakuti ziko lino lisinthe. I'm very sorry for that. Ambuya kuyang'aneni nonse ndine Mangulama kuchokera ku muzi wa Ntulisha tiye mwambo kuzomba.